Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Bapak-bapak yang kami hormati, juga ini hadir dari ibu-ibu dari Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan DIY. Alhamdulillah pagi ini kita saged pepanggihan Pak. Niki kula nembe pertama sowan ten panjenengan sedaya nggih. Tepangaken kula Muhammad Kundarto dari UPN Pertanian, UPN Veteran Yogyakarta ten Condong Catur. Mestine wong sama-sama Jogja nggih sering saling mengunjungi. Kula nggih sering lewat mriku Pak, menawi ten bandara berangkat atau pergi. Nggih. Nah, ketika saya diminta untuk memberikan penyuluhan ini, nggih, nyuwun sewu niku bahasane kula gaduh-gaduh nggih Pak nggih. Nggih. Kula nggih pun sering penyuluhan Pak ke beberapa tempat, bahkan ke luar Jawa juga. Di sana juga kadang-kadang ketemu kali rencang-rencang tiang Jawi kang ten luar Jawa nggih Pak. Ada di sana sebutan Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Nah, niku nek ketemu podo-podo kampungnya wis ketoke cedak banget lho. Nggih. Sapa ndi Mas? Jogja. Oh, nggih kula ke Jogja. Oh, langsung kaya ketemu sedulur niku. Nggih. Terus niki judulnya kan penggunaan pupuk organik. Kula mikir-mikir nek penggunaan pupuk niku jenengan kan luwih pinter nggih, Pak. Kulino gitu. Pupuk organik iki secara singkatnya nggih Pak. Secara singkat iki kan ya pupuk kandang utawi kompos, ngaten nggih. Ditaburke pacul rampung. Ora ana sak menit Mbak rampung. Itu penggunaan pupuk organik. Cara ngaplikasikan ini jenengan nggih ngertos. Malah kula nek nyekel pacul 5 menit jantungan gitu. Nggih. Nah, dan saya juga sangat menyadari Bapak Ibu ketika penyuluhan itu pasti topiknya melebar kemana-mana. Jadi saya pun materinya saya buat agak melebar. Dados mangke panjenengan menawi tanglet napa mawon niku saged kita diskusikan. Walaupun tidak semuanya saged kula jawab. Contohipun wau mengenai kartu tani. Lah itu di luar kewenangan saya niku. Niku kartu tani niku sing tepat nggih saking penyuluh, saking Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan, kalih saking mangke Pak Danang menawi rawuh. Nah, itu mengadunya ke situ. Karena kadang-kadang karepe pemerintah niku sae, Pak. Jadi biyen kan pupuk subsidi kok malah sing angsal subsidi pabrike. Jadi sing untung kan pabrike. Lah sakniki diwalik. Sing angsal subsidi petanine. Tapi kan petanine dipilih gitu. Kados bantuan-bantuan liyane niku lho. Ampun salah nempel kan enten bantuan sing ditempel wong omahe apik kok entuk tulisan dapat bantuan apa? Ah niku. Mboten wonten nyebut kula. Lah kartu tani niku skenarione Pak nggih, karepe niku nggih. Niku sing nampa ya petani sing ora mampu. Akhirnya dapat harga subsidi. Tapi kan tidak semudah itu. Prakteknya nggih. Wong petani ora biasa nyekel kartu. Kartune kan indile ilang. Misale nggih. Terus kartu kon gesek-geseke piye ning meja apa ning ndi? Iku nek ora biasa nyolok-nyolok ke ATM nggih mumet niku nggih. Karena petani Pak yang bapak-bapak kan petani nggih. Mboten wong sekolahan istilahnya. Nyun sewu. Lah itu ada kartu. Terus niku wau, ternyata kartu ini kan enten kuotane gitu. Kalau bahasane digawe kaya pulsa mon Pak. Enten kuotane. Pas digesek, oh kuotane kosong, ya ora iso dijolke katene. Terus kadang-kadang nggih nyun sewu. Pupuk niku kudune wis didistribusi mirip-mirip niki sing sakniki lagi rame, minyak goreng gitu. Wong negara kita itu kan negara yang penghasil minyak sawit terbesar di dunia. Lah kok minyak goreng langka? Kan lucu toh. Itu ibaratnya nek paribasan zaman SD ini kan apa? Ayam mati di lumbung padi. Wong parine akeh mati. Lagi piye to iki? Parine akeh ning ora iso kepangan gitu. Enggak tahu minyak gorengnya kemana. Kula kemarin tumbas minyak goreng mampir di supermarket ana tulisan pembelian hanya satu sekali pembelian, ya wis kan ora enak. Jane arep mikir apa aku bali meneh ning parkiran balik meneh. Tapi nanti nek dilirik wong enak nggih Pak nggih. Nah niku minyak goreng, pupuk nggih mirip Pak. Pupuknya nggih mirip.
Bapak penyuluh mesti sering dapat pengaduan, Pak. Pak, kenapa kan mesti nih kalau tambahi takonnya ini, Pak. Kenapa ketika kita sedang mau mupuk ngerti-ngerti pupuk hilang, gimana? Teng toko niku wah habis. Lagi piye to iki? Ya ibaratnya nggih pripun niku. Pas ibu-ibu pengen goreng gitu, makanya kan kadang-kadang enten demo ibu-ibu di minimarket niku toh, hanya untuk mendapatkan minyak goreng, karena minyak goreng itu barang yang sangat vital untuk ibu-ibu, Pak. Minyak goreng, opo-opo kan digoreng saiki. Nek bapak-bapak sih anteng gitu. Jenengan komplain niku nek rokok ora ono, komplain. Jaburane ora ono komplain gitu. Tapi urusan minyak goreng niku ibu-ibu. Nah, pupuk itu dibutuhkan petani ketika masa tanam dimulai. Lalu mboten? Lah masa tanam itu kinten-kinten setahun niku 3 kali. Makanya kalau pas ngobrol kalian jenengan kalau tanglet niki kelompok tani nopo. Karena kelompok tani macam-macam, Pak. Dan ibu-ibu pun gawe kelompok dhewe, Pak, ibu-ibu niku. KWT gitu. Orang gelem gabung. Teng Jakarta nggak ada, Mbak Ratri, namanya KWT. Tak pikir loh Jakarta kok ono KWT. Ternyata ibu-ibu yang nanam di pekarangan sayuran itu mereka menamakan diri sebagai KWT. Karena saya sering keliling jadi, oh alah, tak pikir ono sawah gitu. Sawahnya masih ada sih di Jakarta tapi hanya beberapa puluh hektar saja sudah. Nah itu namanya KWT, Pak. Nek KWT mriki kan wah ini geng ibu-ibu. Jadi ini napa nek geng ibu-ibu, Pak? Ono seragame. Oke, PKK, Posyandu itu biasanya wajib ada seragam. Nek bapak-bapak napa wajibe? Ono rokoke nggih, Pak. Nah, kelompok tani mriki kalau wau tanglet kebanyakan adalah tanaman padi, nggih mboten? Niki pantun setahun 3 kali napa enten gantian? 2 kali. Sing setunggal napa, Pak? Nganggur sama sekali. Jagung, kacang brol mboten saged sedaya. Mboten. Oh, nggih. Niki Mbak Ratri niki ceritane lagi apa kene dokter iki lagi uji lab. Ben ngerti rekam medis ngaten nggih. Oh, dadi kenapa nganggur? Banyune lunga. Nggih, mangke kula jawab niki, banyune kok lunga ngaten nggih. Terus pupuk niku kan enten kalih. Nggih, enten pupuk organik sesuai judul niki. Artinya ya kompos, pupuk kandang, ya pokoknya larahan-larahan sing wis dadi mirip lemah niku nggih pupuk organik. Lah pupuk pabrikan niku pupuk sing jenengan biasa nyebut nek basa Jawa ureane apa mes. Sami nggih. Kowe itu butuh di mes urea. Padahal mes ki ning lab ten kampus niku kan ukuran lubang, Pak. Ukuran lubang cilik-cilik niku berapa mes? 50 mes, 20 mes. Nah, mriki mes itu mungkin karena dipegang niku anyes nggih, Pak. Wah. Nah niku pupuk urea. Niku jerone N. Nitrogen. Terus enten TSP. Ganti nama lagi SP36. Wis mbokake nama itu kadang-kadang antar era kadang-kadang rada ganti sithik-sithik ngaten. SP36 karena dulu kandungannya 36. Mungkin nek kandungannya berubah makanya berubah malih. Itu pupuk P, Pak. Fosfor. Nggih, fosfor. Terus K niku kalium, biasanya sebutannya napa ZA utawi KCl. Mun hafal to nek niki. Pertanyaan saya sekarang, niki uji forensik niki. Biasanya jenengan pupuk niku lengkap NPK napa urea tok? Ngaku mawon. NPK. Nah, NPK berarti sugih. Karena kebanyakan petani ada yang nyunsah nggih, Pak. Kadang-kadang karena faktor harga, nggih. Lah aku kuwate iki mupuke mung urea tok Mas. Nggih mboten? Tapi sing NPK tunjuk jari. Lah 1, 2, 3. Nah, Ponska niku isine napa? NPK. Lah nggih NPK. Sing Ponska sinten? Wah, semua. Apik berarti niki. Nah, pupuk niku makanya kula jelaske malih. Nyun sewu niki kula model penyuluhane kedangaten. Benten kali ten kampus, nek ten kampus niku lebih tertarik PowerPoint niku, Pak. Jenengan nek PowerPoint ana tulisan mumet. Langsung jelaske mohon Pak napa niku ngoten. Kecuali gambar. Nggih mboten? Lah, pupuk niku nggih asline yang dibutuhkan oleh tanaman apapun jumlahnya 16. Pak penyuluh hafal, tapi nek mungkin ya lali nek nyebutke.
NPK, CAMG, terus ZM, terus macam-macam niku. Nggih. Ada 16, Pak. Zaman dulu ada istilahnya saya bapak-bapak niki kan sing pun sepuh-sepuh nggih Mbah nggih. Riyen kan ate istilah biyen kuwi le apa wae ceblokke biji apa wae buak ning kebon tukul. Mboten sah dirabuk wae gede-gede lemu-lemu. Nggih mboten, Mbah? Nggih. Sebabnya napa? Riyen niku tasih kathah sing 16 niku. Ngaten ceritane, tak gawe gampang. Nggih. Lah ternyata sejak pola 70-an istilah niku nek istilah Mbak Ratri waktu kuliah niku revolusi hijau. Nggih. Niku pemerintah ingin menggalakkan zaman riyen Pak Harto niku pengen menggenjot produksi. Lalu di KI NPK niku. Karena NPK niku kan istilahnya pupuk makro, Pak. Jadi pupuk niku enten kalih, makro kalih mikro. Makro ini butuh mangan ning akeh, kaya mangan sego. Mikro butuh mangan ning sithik. Uyah. Ada jenenge nek mangan uyah 2 sendok ya klenger gitu. Nah niku kira-kira kata niku. Lah NPK niku pupuk makro, tapi pupuk makro niku tidak hanya NPK, wonten CA, wonten MG. Nggih. Lah program ini ku hanya NPK. Berarti 16 kurangi telu, kurang pinten? 13. Niku berlangsung sejak tahun 70-an nganti sak niki. Berarti napa? Ten lemah niku bahasa kampusnya defisiensi. Ten kampus ten lemah niku enten unsur sing selalu berkurang sebanyak 13 unsur. Paham sampai mriki? Kuwi nek petanine sugih. Lah nek petanine mboten sugih, bahasane dialusne Pak, mboten sugih ngaten ya. Dereng sugih. Mampune mupuke mung urea. Nggih mboten? Urea niku isine pinten? Mung siji. Berarti 16 kurang siji. Pinten? 15. Berarti selama 70, 80, 90, 2000, 2010, 50 tahun, Pak. Niku kekurangan 15 unsur yang dikeruk terus. Sing ngeruk napa? Nggih, niku nanemi niku kan asline nyedot pupuk tenggen lemah. Nek naneme setahun ping 3 berarti disedot ping 3 per tahun. Ping 3 ping 50 tahun berarti disedot ping 150 kali. Paham betul niki? Nah, niku. Nah, karena disedot napa niku? Ping 150 kali, contohnya ngaten Pak, jenengan nanam pantun nggih atau padi. Sing dadi godhong, sing dadi beras niku kan saking pupuke, Pak. Diambil dari tanah kali penyemprotan dan sebagainya. Lah itu nek padine niku diambil, apalagi jeraminya nggih dibakar utawi diangkut tiang nggih pakan sapi gitu. Kula lali sapi basa kromone apa? Lembu. Lah nek mendo kambing sok keliru kula. Nggih, lembu nggih Pak nggih. Lah niku niki jeramine jenengan mang bakar napa mang dipendet tiyang liya desa gitu, Kulon Progo gitu. Berarti kan sebagian pupuk yang nempel, unsur hara yang nempel di jerami niku kan pindah kecamatan gitu Pak. Pada-pada Kulon Progo. Niku ceritane Pak. Nah, makanya Mbah, niku mau kan cerita riyen. Tongkat kayu jadi tanaman gitu kan lagune gitu. Lah saat niki keluhannya beda. Saat niki iki apa-apa nandur apa-apa gitu nek ora dirabuk ora urip. Bahkan ngerabuke asline jenengan iki sering sesuai dosis napa overdosis? Jujur. Overdosis ben dicatat kali Mbak Ratri niku. Misalnya urea kan menurut tulisan Dinas Pertanian nggih, apalane kula barang kan urea pinten Mbak Ratri? 200 nggih Pak nggih, 200 kg per hektar. Ini nek penyuluhan nggih, kadang mumet juga nggih Pak. Pas awal-awal nyuluh niku bingung sebabnya menapa? Apalane ten sekolah niku hektar Pak. Ketemu jenengan kok hektar Mas? Sak kotak lah. Sak kotak niku nek ten mriki pinten meter? Lah warni-warni ya. Pokoknya tekon luas iso bulet setengah jam niku, gitu. Ya sak kotak nggih warni-warni.
Lah roni luasnya pinten? Mboten nate ngukur Mas, niku lemah warisan. Wis tambah mumet niku penyuluh iku mumet. Karena penyuluh kan apale mung 200 kg per hektar. Ten Magelang mriku wonten istilah sekeso. Pak runut sekeso niku napa to? Jebule kira-kira setara dengan 1000 meter. Artinya nek dipacul setengah hari rampung mungkin nggih, terus sekeso. Makanya niki kan dusun apa niki? Tapen. Tapen ini nek nggih pantun nggih pas. Nggih mboten. Tapen artine napa? Ya napeni to. Nah, napeni berarti riyen niku sering nggih napeni oke sing nandur Pak. Pari berarti cocok namanya. Mugi-mugi tetap subur makmur dan tetap jadi lumbung pangan di Jogja. Amin. Nggih. Mare sakniki niku sawah dadi omah niku gampang banget. Aturane niku pun kathah Pak. Mbak Ratri niku pun damel LP2B gitu Mbak. Aturan macam-macam, sertifikat sawah nggak boleh dikeringkan sampai 20 tahun gitu. Kalau ngikuti niku. Tapi nggih prakteknya ketemu jenengan, Pak, lah niki pripun? Wong niki lemah mung sekotak niki nggih warisan lha kula dereng gadah griya. Ontene nggih niki napa kula kan ngekos ngoten. Lah wis mumet kan. Napa malih macam-macam Pak masalah jenengan niku nek dikumpulke sedina mboten rampung niki. Mbak Ratri ndamelke jalan produksi karepe nggih produksi sing ning tengah ini ben iso digawa. Gitu. Tapi jenengan gaweke jalan 2 meter 3 meter malah dadi omah. Nggih mboten? Mumet niku. Jadi awalnya itu mungkin hanya jalan untuk mempermudah produksi, ngaten. Tapi ternyata itu malah jadi sarana untuk jadi rumah. Oke. Nah, Mbak Ratri mungkin bisa dibantu ini. Nah, ini Pak, saya mau cerita nggih. Ceritanya sing gampil mawon nggih Pak nggih. Singkat, padat. Tapi singkat tuh tekan makan siang gitu. Jadi Indonesia niku Pak, jenengan mersani sing ngandhap niku. Niku peta Indonesia. Monggo Pak. Yang warna biru itu artinya udane akeh. Saged nitani mboten Jawa Tengah kali DIY sing putih. Isih katut sing biru nika. Nggih ta sing ngandhap katut sing biru. Peta Pulau Jawa kan Jawa niku pulone sekti niku Pak. Sebabnya pulone ini ngadep kiblat niku. Gitu, wetan kulone kan ngadep kiblat niku. Gitu miring ngaten. Nah, makane kenapa pas Merapi niku meletus 2010 sing panen niku kan rada ngencos ngaten gitu. Magelang termasuk mriki nggih. Mriki kathah mboten ring 2010 awune. Niki Pasire monggo Pak. Pasire kathah gitu. Ning kula tinggal ten Jogja Pak, lor Stadion Maguwo ora entuk pasir Pak. Jadi miringan karena memang ngikuti arahnya Pulau Jawa sing kiblat niku. Nggih, sing panen makane Magelang, Kulon Progo kalih Purworejo. Kulon Progo termasuk. Jogja malah ana sing ngarang ini garis batasnya Jalan Kaliurang. Jadi wetan Jalan Kaliurang bersih debu. Kulon Kaliurang kathah ngaten iki. Niki Indonesia niku iklimnya Pak. Kula cerita larah-larahe jenengan makin tekan pupuk niki. Jadi awalnya Indonesia itu terbagi menjadi iklim basah dan kering Pak. Sing Indonesia sisih kulon niku banyune kathah. Sisih wetan banyune sithik. Makin ke timur makin sedikit. Jogja dan Jawa Tengah itu separuh. 6 bulan musim hujan, 6 bulan musim kemarau. Maka rumiyin para leluhur ndamel sing jenenge napa? Pranata Mangsa. Jadi Pranata Mangsa iki cocoke ning Jawa Tengah kali Jogja, Pak. Niku nek digawa ning Jawa Timur Jawa Timur udane mung pun sithik niku. Gawa ning Jawa Barat udane kathah mriko. Rada geseh. Nah, ngaten nggih. Nah, terus lanjut Mbak Ratri, nyun sewu. Nah, niki lahan, nek tulisan mumet jenengan. Lahan itu artinya napa, Pak? Lahan niku wonten sing tanemi kebon niki. Mahoni dan kawan-kawan. Gitu. Mriko malih adalah tanaman padi. Lahan itu saged ditanami napa mawon. Pertama adalah kecocokanipun. Sing kedua kadang unsur kebijaksanaanipun. Yang ketiga tadi unsur warisan.
Jane sawah niku nggih subur ning sepetak iki warisan aku urung di omah, akhirnya ya dadi omah. Mungkin ya rada lirik-lirikan kalih penyuluh. Piye to Pak, lagi kan wis dikapling kalih dinas niki peta LP2B provinsi ini jelas sawah harus dilindungi lah. Pripun Pak niki warisan ya Pak. Nggih. Lanjut Pak. Lemah niku ngaten. Kula tak cerita sithik wilayah mriki Pak. Wilayah mriki niku ceritane ngaten. Laut Pak nggih. Jadi wilayah Gamping, Kulon Progo ini ceritane kelelep laut dangkal, munggah meneh, kelelep meneh, munggah meneh, kelelep meneh berkali-kali Pak. Buktine napa? Jenengan nek lewat dari Gamping ke arah bandara, ngelirik kanan kiri, kalau masih sempat melihat ada keperasan tanah sing tampingan ten pinggir dalan niku, ketemu lemah ireng, bar kuwi kapur, lemah ireng, kapur, lemah ireng, kapur. Nggih mboten? Kapur itu secara ilmu geologi selalu terbentuk di laut dangkal Pak. Berarti ketika lapisan kapur itu terbentuk pasti itu dulunya kerendam di laut. Tapi tanah itu kebentuknya di darat. Ceritanya mriki benten kalih Wonosari. Nek Wonosari belian kelelep terus munggah sepisan tok Pak. Lah nek mriki mboten munggah medun. Niku sing saged jawab jenengan kenapa ya Mas? Ten mriki kalau ngerebus air kok niku lho kerake niku lho gitu. Beda dengan air Merapi. Nek wong Sleman, Kota Jogja, Bantul ki ora ana keluhan. Nek ten mriki keluhane niku sami kaliyan kula. Kula ten Kendal mriko sami Pak. Daerah Pantura itu kan dulunya laut terus ada sedimen ngaten kecampur kapur. Terus menjawab yang kedua adalah apa? Oh enten sing sanjang nggih bapak-bapak itu, Pak di sini nek rendeng, banyune cetek banget, nggih mboten? Tapi nek ketiga iso 10 meter. Nggih mboten? Hah? Langkung. Wah, niku jenenge banyu mampir. Banyu mampir napa? Karena sing nahan niku lempunge wau niku sing warnane ireng, niku nahan. Ning karena enten kapure tetep bocor. Beda kalih Merapi, Pak. Kula griyane ten ler Maguwo niku Merapi kan pasok banyu terus nggih Pak. Niku pasoke nggih nek stabil 13 meter nggih 13 meter terus. Paling kelonge ya kelong karena kokean permukiman niku terus misalnya setiap tahun turun 20 cm 30 cm gitu. Tapi stabil nek ten mriki berarti kan air ayunan. Air ayunan gitu. Anten istilah ayunan air. Jadi niki air sementara. Makanya tan mriki nek misalnya mangkaten program misalnya lho nggih DIY pengen bangun embung barang rada bingung konstruksinya kedah bener-bener rapet nek mboten banyune ilang. Ngaten. Lanjut, Pak. Niki lemah asli, Pak. Lemah asli ini modelnya ngaten. Jenengan nek sing sebelah kiri niku lemah ten lereng selatan Gunung Sumbing di Magelang. Tapi yang kanan itu lemah Bantul. Lemah Bantul niku rada unik niku lemah nek mong ten permukaan mboten ngertos nek niku lemah asli to. Ternyata di daerah di bawahnya paling bawah niku kan ada kerikil kali watu gitu Pak. Niku artinya biyen kali. Niku ceritanya biyen kali ketumpuk sedimen. DIY nek misalnya jenengan pernah jalan Bantul sing bagian Siti Mulyo niku sing sok ndamel boto dan lain-lain niku awal pasir ketumpuk lempung. Ngaten. Lah nek mriki ayunan niku wau benten critane. Makane niku wau wonten sing sanjang bapak-bapak, Mas, nek ten mriki niki sing dusun sing daratan niki cetek, tapi ten mriku sawah jeru ngaten. Lah niku wau. Lanjut. Nah niki tak kai ilmu sing gampang-gampang. Nek jenengan pengen nandur nopo? Nek nandure pari cukup lemah minimal 30 cm. Tapi nek nandure niku mahoni, klopo dan kawan-kawan duren dan lain-lain tanaman tahunan, lemah niku ketebalannya harus 1 meter itu minimalnya. Makanya kalau nanti kebijakan Pemda DIY nanam tanaman di tepi jalan, dilihat dulu tanamannya apa. Nek tanamannya kecil-kecil ya pote cilik, nek tanamannya gede ya pote kudu gede gitu. Nek kewalik ya nanti jadi bonsai gitu. Lanjut. Nah, konsepnya kata niki kan dilalah jenengan kan jare niki sing sisih kilen niki
Gunung Kapur nggih. Kula mau pesen kebijakan apapun nek daerah wonten kapure niku jangan banyak-banyak permukiman. Karena nanti resiko kekeringannya lebih cepat. Tanahnya mboten saged nyimpen toyo kathah. Jenengan pun membuktikan nek ketiga Pak banyune ilang, mlayu, medhun, ngaten nggih. Lanjut. Nah, konsep pertanian terpadu niku niki Pak. Jadi petani niku nek pengen mulya niku kedah ya nandur, ya beternak. Ternake mangke saged nek ana banyune ya iso perikanan, nek mboten nggih jenengan mboten meksa. Wong daerah susah air ya kalau sini mau ternak perikanan lele saged tapi paling mung kapan wulan pas musim hujan. Setelah itu libur sih setengah tahun baru nanti mulai lagi. Tapi kalau peternakan saged Pak. Malah kalau ada peternakan, ada tanaman padi, ada kebun, nanti konsepnya pertanian terpadu. Istilah Mbak Ratri nanti mix farming. Jadi nanti hasil seresah kebun, hasil kotoran hewan, niku dadi sumber niki sesuai judul Pak. Sumber pupuk organik. Jadi tadi yang keluhan jenengan masalah kartu tani, kelangkaan pupuk, Pak kalau mau nanam pas musim tanam kok pupuknya pada sembunyi itu, pripun lah nanti yang jawab yang punya kebijakan. Tapi jenengan jangan hanya berharap pada kebijakan di atas. Jenengan juga harus berpikir berdikari. Ada sebuah teori Pak, pertahanan bangsa yang terbesar adalah pertanian, adalah mengadakan pangan atau swasembada pangan, termasuk swasembada pupuk. Pupuk dari mana? Ya dari sersah kebun niki kumpulke saged jadi kompos. Jerami Pak, sebaiknya niki saran saya loh Pak, karena kadang mengubah kebiasaan tuh nggak gampang gitu Pak. Lah aku biasa niki pengen resik Mas tak bakar. Kalau nak lewatan mriko, wah niku kadang-kadang pas musim bakar niku mobil kaya kabut niku to Pak, ora ketok dalane. Lah mriki kok resik ora bakaran ora apa jebule diekspor karo pemilik lembu ya. Pemilik lembu di Kulon Progo. Jadi saking rukune sak Kulon Progo niku nggih antar kecamatan mriki subsidi jerami, tapi resikonya mriki kekurangan nutrisi, Pak. Nah, harus gini, Pak, tukar guling. Nggak tahu nanti di Pak penyuluh ya, penyuluh sini dan penyuluh sana tukar guling. Kowe kan petani ning kono butuh jerami to, lah saiki pupuk kandange gawa rene gitu loh, Pak. Nggih. Kadang petani ternak itu ya ora telaten untuk ngopeni kotorane. Wah, jebule malah rupiah gitu. Lah mereka ngambil jerami gratis apa? Gratis. Waduh, berarti sing pinter sing pundi niku? Nah, niku nek saged kelompok tani nanti mengelola karena kan itu termasuk aset. Bahkan saya dapat bisikan dari negara ini Pak, bisikan sana yang masih belum muncul di permukaan adalah apa? Nanti sumber energi itu Mbak Ratri ini, mungkin pertanyaan mungkin ke depan ada gosip ini ya, jenengan betul kaget kan. Nanti sumber listrik berikutnya itu adalah dari bahan organik Mbak. Caranya gampang ya Mbak, larahan ini di pressure, jadi kotak ngono, terus kok diobong dengan tungku panas lah, ya panasnya ini nanti dari sumber listrik. Nah saat ini kan PLTU batu bara, jane podo prinsipnya batu bara ini kan jane arang-arang zaman biyen gitu, bakar panas jadi listrik, jadi saat ini nggih kawasan industri dan lain-lain. Ke depan makanya dari sumber bahan organik. Cuma nanti teknik pertaniannya yang mungkin 10 tahun ke depan adalah cara ngumpulke seresah niku, seresah jerami, seresah ten pundi-pundi dikumpulke terus dipreser niku makanya kan kedah dikoordinasi. Mungkin makanya ke depan kelompok tani jadi strategis niku Pak. Artinya cerita saya ini biomasa ki ora gratisan ngono Pak. Dikelola. Nek saged nggih komposke. Mungkin lain waktu nanti saking penyuluh apa dari pertanian ada pelatihan pembuatan kompos, pembuatan pupuk organik. Karena kalau kan menurut judulnya penggunaan, berarti kan wis dadi tinggal ngepiorke gitu. Nah, niku jebule ngepiorke malah jenengan ceritanya kalau kartu tani. Lanjut Pak. Oke. Niku gambar kartun wana tani utawi pertanian terpadu konsepnya ngaten niku Pak sing kula critakake barusan. Jadi ada ternak, ada kebun, ada sawah. Itu seresahnya bisa diolah jadi pupuk dikembalikan lagi.
Niku sing gambar kartun nyawang pulau terus gambar Pak, hasilnya niku. Ini dari kartun Yayasan Bintari Semarang. Lanjut. Nah ini kalau ini konsepnya agroforestry. Jadi ngaten Pak, nek ten Sabin konsepnya kan pertanian terpadu wau niku. Lah nek sing ten niki kados kebon-kebon niki konsepnya kados niki Pak. Jadi memadukan antara tanaman yang tinggi dengan tanaman yang rendah. Jenenge wanatani utawi agroforestry. Jenengan apalagi ten mriki sing gampang kering nggih Pak nggih, gampang kering niku kedah banyak tanaman tahunan. Pripun carane pokoke niku. Makanya dirapatke ten rapat kelompok tani ngoten nggih. Lanjut. Nah niki kula nyukani ilmu sing paling gampang jenengan mung takkan ngapalke papat. Ini hasil perenungan, hasil wangsit Pak. Nek ngomong wangsit kan ben ampuh ya Mas. Ben kita ampuh. Wisik. Niki ceritane ngaten Mas. Bapak Ibu nggih. Kula dosen pertanian, gitu. Mbak Ratri mungkin juga pertanian dulu ya, misalnya loh. Kuliah pertanian niku paling entuk tanaman mung 10 komoditas gitu. Padi, nopo dan lain-lain. Ternyata setelah lulus tanaman pertanian itu kan paling tidak itu di dinas pertanian itu ada 100-an Pak. Lah nek jenengan ke toko buku satu tanaman itu 1 buku, gitu Mas. Lagi 500 buku kapan? Belum lagi wong pertanian iki dianggap ngerti semua tanaman. Ketemu karo wong tata taman, "Mbak, iki pupuke apa?" Pucuk merah ya Mbak Ratri ya. Ning pinggir jalan kan senenge pucuk merah nih kok. Iki pupuke apa? Gitu kan. Wah, nggak ada Pak. Dulu saya nggak belajar itu, kan nggak enak banget. Lah jenengan kan di pertanian, masa nggak ngerti pupuk dan sebagainya. Nah, akhirnya muncul wangsit ini Pak. Wangsitnya adalah begini Pak. Semua makhluk hidup kebutuhan hidupnya sama. Gampang toh? Manusia, hewan, tumbuhan, mikrobia sama. Kebutuhan hidup pertama apa Pak? Bernafas Pak. Jenengan mboten ngombe 40 dina bertapa jarene niku isih urip. Tapi ora oleh napas 5 menit ora sempat nulis surat wasiat. Nggih mboten? Masalah niki Omikron dan kawan-kawan, kuwi sing ditakuti bukan demame pun apa? Nafase. Dilalah kan beritane meden-medeni tambah stres, ya nafasnya tambah sesek. Jadi sesek iki iso karena niku ditambah karo jenengan stres. Tambah mumet. Tambah mikir no. Bernafas. Itu semua. Paling gampang bayangin menungso. Jenengan mengertos bernafasi tanaman? Tanaman bernafasi ten ngandhap Pak, di daerah perakaran. Jadi di daerah perakaran itu kedah tersedia hawa yang cukup. Hawa. Kalau nek matur ten suhu saya, kiai gitu. Mas, awal kehidupan ini itu kan kita mengendalikan hawa gitu. Nek Adam ketemu Hawa kan gitu. Dan kita mengendalikan hawa itu hawa oksigen yang masuk ke tubuh kita. Nanti dowo nih cerita niku. Intinya daerah perakaran itu harus ada oksigen. Pak, kalau ikan bagaimana? Coba jenengan gawe akuarium ora ono aerator e. Ora ono sing bluduk-bluduk nih kalau mati mboten? Mati. Terus jenengan nila, banyune mboten genti 3 wulan. Mati juga. Oke. Ya, itu nggak bisa. Terus napa malih jenengan gawe kompos, kenapa dadak diwolak-walik? Niku mikrobiane sing kerja niku kepanasan ten jero. Dhek butuh oksigen. Makanya diwolak-walik. Gitu? Bernafas. Terus yang kedua minum. Jenengan butuh minum nggih? Tanaman disiram, hewan yang ngombe kok. Wong kucingnya yang ngombe tapi ngombe ini kan nganggo ilat. Gitu? Mikrobia juga sama. Nek ndamel kompos itu kenapa kok harus dikepiuri banyu? Mereka butuh minum. Terus yang kita bahas topik hari ini adalah makan, yaitu nutrisi atau pupuk atau unsur hara. Tapi makanan si tanaman ini adalah makanannya butuh 16 unsur tadi. Kebiasaan jenengan selama 50 tahun mau memberi 3 unsur sehingga kekurangan 13 unsur. Makanya kita diskusikan piye carane ngurangi, piye carane nyarutang niku wau sing kekurangan. Terus yang terakhir yang keempat adalah apa?
gangguan lingkungan. Misalnya jenengan nandur wit kok jaraknya cedak-cedak, mesti langsing. Gitu, karena rebutan golek matahari. Terus mboten. Makanya jenengan tujuane nanam ning nggih napa? Nek nanam tujuane gawe cagak, ya digawe langsing, sengon, jati dirapetke. Tapi nek tujuane jenengan duren, jaraknya iso 10 meter karena apa? Ben ngepang sana sini wae akeh. Ngaten. Jadi kepenak ta Pak sinau pertanian niku mikire mboten sahabat-abot rasa ngapalke rumus niki mawon jenengan mangapalke. Jelas mboten? Oke, nah sekarang sebelum saya lanjutkan, ini berikutnya dari Pak Danang ya Pak. Dari Pak Danang badhe medhar. Monggo Pak wekdalipun. Terima kasih, nanti kita lanjutkan setelah ini ya Pak. Matur nuwun. Jenengan sambil makan nggak apa-apa. Jadi Pak, Bapak-bapak, kita pengen usaha apa? Jenengan katakanlah pertanian itu kan tadi ada yang nanam, ada yang beternak, ada yang perikanan, gitu. Itu solusinya ini ku. Bahkan jenengan pengen damel pupuk. Jadi kalau solusi pupuk itu jangan hanya tergantung dari toko, malah bapak harus jadi tokonya, harus jualan pupuk. Tapi kalau mau jualan pupuk harus lihat dulu stok bahan baku yang paling banyak di sini apa. Misalnya stok paling banyak adalah jerami, ya sudah bahan bakunya jerami. Mangke tak gawe resep. Ngaten nggih. Nah, saat ini sebelum lanjut resep N niku biasanya sekolah godong-godongan. Terutama sing pucuk-pucuk niku. Jadi sing pucuk-pucuk tanaman sing nom-nom niku ene tinggi. Satu. Yang kedua, saking tanaman kacang-kacangan. Itu sebutannya nek ten sekolahan pupuk hijau. Jadi ini kan lho nek jenengan napa bar panen kacang tanah brol nika ning akare kan ana bindil-bindil ini kan lho. Lah niku ki asline niku bakteri sing lagi ngiket N. Niku aja dibuang, dibelet meneh. Nah, saged niku nggih. Itu N. Lah sing rada repot P. P itu kenapa langka? Ya karena itu banyakan impor. P niku sumbernya saka kapur dari kotoran napa niku? Lawa. Niki nanti Gunung Bukit Kapur. Coba mengcek ana guwane mboten. Nek ana guwane, ana lawane mboten. Nek ana lawane biasane ten ngisore niku ana telake niku, nggih to? Telake istilahnya napa niku? Kotoran guano niku nggih. Niku kandungan P-nya sangat tinggi. Artinya nek ana gua karo lawane ya aja ditembaki lawane. Niku sumber pupuk. Nggih. Kula kadang-kadang sedih nek ten kampung niku ana wong nggawa bedil gagah-gagahan wong sakniki sing ditembak niku manuke kan cilik-cilik nggih Pak nggih. Manuk emprit ditembak terus arep diapake niku. Dioseng. Kecuali nek pitik kan gede gitu. Lah manuk sakniki kan cilik-cilik masih gede-gede entek gitu. Manuk napa? Jalak wis angel gitu. Sakniki anane kan mung sing lovebird niku sing cilik-cilik niku to, sing ceriwis-ceriwis ning manuke ra ketok suarane ana gitu. Padha karo nyetel tip gitu. Nah, niku pupuk P. Ya Pak nggih, P. Terus K niki tak nganggo bahasa sing gampang nggih ngapalke. K ki intine balungan. Bukan balungan tulang, maksudnya ranting-ranting niku lho Mas. Nggih, lignin nek bahasa sekolahane niki ranting pokoknya sing angel terure, pang-pang tapi aja gede-gede nek gede kok dikomposi ora mateng-mateng gitu. Niku sumber K. Sumber K. Terus nek CA niku kan kapur. Kadang-kadang wonten sing kreatif saking limbah limbah ikan laut. Nah, Jogja rada angel niku. Ya Mbak Natria. Mari ngopo? Wong ikane sing ning kono saka kono gitu. Aku ora enak nyebut gitu. Karena nopo niki laute kan ombaknya terlalu tinggi, kapalnya terlalu kecil. Makanya Dinas Pertanian itu hamba omahe pinggir laut gitu,
Kulon Progo, Bantul, Gunung Kidul, pinggir laut, petani Pak, dudu nelayan. Jenengan yang enten perahu mendarat tekoni Pak. Oke ini arah Cilacap saka Pacitan. Silahkan dibuktikan. Sing lokalan coba digoleki. Sing lokalan artinya wong Jogja asli nggih niku. Karena apa? Ya mungkin budaya juga, karena budaya tan mriki kan kidul ki nggih nyiroro kidul ora entuk ngene kan gitu. Jadi arep melaut ya rawani dan memang kapalnya kurang gede. Kalah kali ombake. Niku pupuk wau nggih. NPKCA. Nah, liyane niku mikro. Lah mikro niku ngaten. Saniki balik ke organik niki, Pak. Bedanya apa pupuk pabrik kali pupuk organik? Kalau tak cerita nih, pupuk pabrik niku ibarat mangan nih kayak pil nih Pak, langsung kroso. Lah nek organik nih kayak jenengan ngombe jamu. Jamu ki ya saka sithik lemari. Lah nek jamu kok langsung greng, malah kadang-kadang curiga jamune aja dicampuri misalnya niku paracetamol campurin apa ngoten. Karena jamu saat ini kan nek jamu tuku ini kadang-kadang nggih, tapi ya nggak semua. Ada yang jamu yang kadang-kadang sok dicampur begitu. Luwih saya nek jenengan makan minum jamu damel piyambak. Jenengan pengen jamu anti corona misalnya. Napa obate? Kombinasi jahe, kayu manis, jahe, kayu manis, kalih temulawak. Niku stamina Pak, harian. Nek wis kerasa irunge kok perih, tenggorokane perih, tambah ngombe parutan kencur 2 sendok esuk, 2 sendok sore. Ki resep saka suhu, Pak. Suhu Purworejo, Pak. Suhu nasional. Niku batin niku. Kencur niku antivirus. Makanya sinden-sinden napa nggih ngresiki swara niku kan nek jenengan kuat ya ceplos langsung ora apa-apa. Kriuk-kriuk rada pengar-pengar sithik ngoten. Nggih. Niku resep Jawa. Malah nek saged ten mriki nanem niku nggih wonten empon-empon. Pertanian empon-empon maksudnya hortikultura kalau nggak salah, kalau di Dinas Pertanian. Empon-empon, jadi ten mriko padi tetap kita kelola, tapi yang lahan pekarangan ini ada tanaman empon-empon tadi. Bahkan nanti di sini petani kelompok tani ini Pak, ya ono hasil pupuk dari jerami, hasil padinya kita Pak, beras nanti diproduksi. Sebabnya apa? Beras itu, nah ini rada melebar sidik karena jenengan kan kadang-kadang apapun diskusinya muaranya ke ekonomi kadang-kadang kan. Beras, nek jenengan dislep ke piyambak, niku rega ten warung pinten? 8.000 nggih. Lah niku nek rega ten supermarket wis ana bungkusnya plastik ana merke 13.000. 13.000. Lah ono margin istilahnya anten selisih 4.000 lumayan. Lah nek 4.000 ki mlebu ning kase kelompok tani kan jenengan sugih. Wah kula pas cerita Pokja kan kualik Pak. Kula anake wong ora duwe lemu, pejabat malah kuru itu Pak. Lah malah bingung. Penyakitnya wong lemu niku napa Pak? Nek lara karo ora ndek duit ora ana sing percaya Pak. Nggih mboten. Tapi nek wong kuru ngaku sugih, tenane beliau pejabat kan gitu. Mungkin pejabat ya karena lihat mobilnya kan gitu. Oh, mobilnya pejabat gitu kan. Oke, kembali ke itu. Lah, terus pupuk mikro. Pupuk mikro itu, Pak, adanya di pupuk organik. Pupuk organik itu semua lengkap, Pak. 16 unsur itu ada semua. Ning cilik-cilik. Tadi ada sedikit koreksi dari penjelasan yang tadi. Jadi kenapa kok bapak itu mupuknya overdosis? Ya tadi itu masalahnya. Masalahnya pas zaman simbah nih bang, pas zaman simbah cebloknya langsung rasa dipupuk urip karena si ana 16 paket lengkap. Lan jenengan harus dikurangi 15 tahun, 50 tahun kali 3 musim toh, kali 3 musim. Kehabisan lan jenengan ngertine pupuk ki riyen mulai macul iki pokoke sing dicekoki kan pupuk ki ya NPK, ngaten nggih. Wong 50 tahun kan jenengan dereng napa-napa gitu. Nah, NPK itu kan hanya 3.
Nah, apalagi kok NPK itu kan kalau punya duit pons KW kadang-kadang ya pupuknya ya larang ya misalnya gitu. Nek sesuai dosis saking pertanian larang lagi. Kula sagete sing tak okehi mung ureane, berarti kan N. Nah, karena kekurangan itulah sakniki mimpinya masih seperti dulu. Pengen cebloknya langsung lemu. Lalu napa? Jenengan kegawa overdosis. Ya itu tadi kartu tani saya nggo 2 kali belanja karena pengen. Lah iki nek mung belanja sih pisan tok kan, misale entuke aku mung 150 kilo wong dosisnya 200 misale. Wong kadang-kadang jenengan malah menangani urea iso 300. Nggih mboten. Niki mboten ngajari elek, kula cerita fakta. Lah akhirnya dipopokke ngaten niku. Itu yang enggak sehat. Lah, lalu bagaimana memperbaikinya Bapak-bapak? Memperbaikinya ya kita butuh memperbaiki. Tapi filosofi kehidupan mengatakan nek bar patah hati iki baline gampang ora Mbak Ratri? Angel. Ora iso saiki putus lho sesuk wis guyu. Nek malah guyu dhewe malah iso. Move on ki angel. Mendadak depresi barang. Dadak weruh panganan ya mung meneng wae, ora ana nafsu makan, ora ana nafsu hidup gitu. Nah, tanah itu sudah terlanjur rusak selama 50 tahun. Kira-kira memperbaikinya itu gampang atau susah? Susah, dan itu butuh ketelatenan. Siapa yang memperbaiki? Ini Pak, pupuk organik. Tapi pupuk organik apa Pak? Kan kudu ana ramuane. Pupuk organik yang menurut saya terbaik adalah kombinasi antara tanaman dan kotoran hewan Pak. Syukur-syukur tadi ada ramuan. Jenengan kok keliling ono gua nih campur ke Pak. Ono limbah-limbah gitu, limbah-limbah ikan dipepe, diremuk. Petani kan biasanya duwe alat ngeremuk-ngeremuk ini Pak nggih napa? Gulungan apa lah itu. Diremuk campurke dadeke kompos. Niku saya. Pupuk lengkap niku 16, tapi dosisnya tasih alit. Makanya naik proses transisi proses perpindahan. Misalnya ngaten, jenengan biasanya uripe iki di kai wong tua. Sebulan 2 yuta. Gitu. Kok ujug-ujug ora dikirimi, ya stres. Lah nek transisi napa? Kowe tak kirimi 1 yuta wae ya Le, sing 1 yuta golek dhewe. Pupuk nggih sami, Pak. Transisi itu dosis pupuk pabrikan niku kurangi separuh ditambahi dosis niki. Nah, ini baru masuk nih judulnya Mbak Ratri. Kan penggunaan pupuk baru sekarang saya baru masuk. Penggunaan pupuk organik niku dosis menurut teori di pertanian adalah 10 ton per hektar. Mumet ra nek ngapalke 10 ton per hektar. Tak kaya ilmu sing gampang. Tiap meter jenengan mangsukani pupuk kandang 1 kilo. Gampil toh? Ya nyukani kan njung dibroke tinggal lunga. Gitu. Dibroke terus dipacul diratake ngaten. Terus pupuk kandang niku napa? Tergantung niku pupuk kandang jenengan apa pembagian. Sapa ngerti gitu? Dewan atau dari Dinas Pertanian ngasih pupuk kandang. Dicek dulu, Pak. Nek bantuan lo ya. Cekel dambu. Nek isi ana mambu kotoran, isi anget berarti urung mateng. Niku boten salah instansi sing blonjo mboten. Instansi kan pengadaan, pelelangan sing pengadaan pihak ketiga gitu. Lah ternyata pihak ketigane nakal. Nek speknya njaluke memang pupuknya pun mateng, tapi kadang di store iki konten sing mateng ana sing mboten. Jenengan pernah kesah ten Dieng ana sapa? Ten pinggir-pinggir jenengan mlaku karo mambune enak banget kok. Niku urung pupuk Pak kayak ceritane kotoran WC niku to diangkut ten mriko. Makanya nek daerah Dieng pas lagi napa niku berkabut niku pupuknya kok nguap ngaten gitu. Ya, karena itu lagi proses mikrobiane urung rampung niku. Nggih. Jadi perlu dicek pupuk organik yang sudah matang itu seperti tanah. Ora mambu, ora anget, ya tetap adem seperti tanah dan mempur, gembur. Ora lengket-lengket menggumpal-gumpal enggak, tapi ambiar gitu. Itu artinya siap pakai. Pak, lah kalau saya buat pupuk kandang sendiri, pupuk organik sendiri, bagaimana Pak? Saya tak ngomong yang realistis mawon, biasanya jadinya itu 2 bulan.
Memang ada teori macam-macam akademis atau dari mana, wah ini dengan tambahan ini iso sebulan jadi, tapi kan tambahan ini tuku gitu. Jadi kan pengen tuku atau pengen gratis? Gratis. Mikirnya rasa betapa ya pokoknya 2 wulan jadi. 2 wulan itu artinya apa? Jenengan larahan kumpul ke ngaten nggih. Ya karo diwolak-walik, nek kekeringan ya dikepiuri banyu, nek ketelesen nggih tambahi sing kering-kering ben boten terlalu teles. Rumus mikrobia tadi Pak, mikrobia niku pengen ISIS Pak, bukan ISIS organisasi gitu, pengen entuk hawa nggih nafas. Jadi nek misalnya terlalu lembab itu mereka susah nafas. Istilahnya di sekolahan namanya apa Mbak Ratri? Reduksi kekurangan hawa, keplepekan. Jenengan sampeyan tadi to, tiang kalih dosa tak lebokke sak kamar 3x3 wis. Sak jam, langsung sumuk-sumuk mungkin orang sing pingsan. Kenapa? Oksigennya terbatas, nggak bisa kerja. Tapi jenengan kok kerja ten njaba mriki nggih, napa enak? Kenapa petani kok sehat-sehat? Oksigennya kan karena sangat saking tanaman. Jarak antar jenengan iso 50 meter gitu. Nggih mboten? Pak, lah itu kalau di mall kok nyaman. Lah mall kan orang AC-ne, Pak. Gitu. Coba jenengan belanja gitu di tempat ning pasar tradisional ngono kata uyuk-uyukan kaya pas pasar malam stres itu. Karena oksigennya berkurang. Nggih. Jadi pupuk organik tadi Pak, itu bisa bantuan, tapi daripada jenengan ngimpi untuk bantuan, mending yang ada ini kita buat bareng-bareng. Cara buatnya pripun ya nanti, ya. Nanti kalau jenengan nanya ya saya jelaskan. Nek ora ya edisi berikutnya kan gitu. Lanjut Pak. Jadi prinsipnya ini nggih Pak. Nah ini kalau kebutuhan Pak, jenengan niki tak weruhi wit sing penuh fenomenal. Niku jenenge wit randu alas. Wit-wit sing zaman sakniki sing ngisor niku Pak. Lah niki wit niki iso dhuwur tekan sakmono. Itu pohon usianya ratusan tahun. Kenapa kok tidak dijarah oleh manusia? Tidak ditebang? Karena yang jaga sakti Pak. Siapa? Para leluhur kita. Karena tumbuh di tengah kuburan. Sapa sing wani negor ning tengah kuburan, apalagi nek kuburane wingit. Jadi wong dinas lingkungan hidup, dinas pertanian ki nek pengen nguri-uri pohon beneran ditebang iki pakai teknik ini, Pak. Sama kayak, ya nggak harus sama. Durung sore kayak mayat ora, maksudnya pakai cara filosofi ini. Contohnya apa di Bali dengan pohon-pohon gede disarungi itu Mas, ora bakal di sesuai keyakinan kan seperti itu. Nek Jogja pripun? Jenengan misalnya duwe gede ning kampung kok ben ora diganggu, pasti ora di malah didol. Nek pengen ora didol, gitu ora ana sing ganggu, rutin tiap minggu golek niku kembang, gitu karo beras kuning taruh ae. Coba mbak-mbak iki pacaran ning ngono wani ora? Ora wani, Pak. Wah, Mas minggir Mas. Apa meneh bapak-bapak, wah pengen kebelet, pengen nguyuh. Bawa jenengan kan nek nguyuh senenge golek wit gede to. Tapi nek ning kono weruh kembang, minggir langsung. Jadi wong Jawa kuwi wedine karo apa, Pak? Kembang. Wong Jawa ki ora wedi karo tulisan. Wedine karo kembang. Padahal tulisannya nggih, tanya Mbak Rarti itu tulisan galak-galak to, Pak? Kawasan pertanian yang mengalih fungsi tanpa izin denda sekian ratus juta, itu tulisannya ono kabeh Pak itu. Nek jalan terus, sampah, membuang sampah kena perda didenda 5 juta, 10 juta gitu. Tetep aja Pak. Lunga sekomah, nenteng sampah, ibu-ibu, bapak-bapak, omahe perumahan gitu orang dia melaku lirik. Makanya tempat sampah sekarang itu pindah ke pinggir jalan sama sungai. Ini ahli surga orang nih. Nah gitu. Sampah itu juga jadi sumber pupuk organik. Jadi bapak-bapak nanti berkembang bahan pupuk organik dari lahan pertanian bisa, kebun sersah nih di bawah juga bisa. Dari sampah rumah tangga itu juga malah bagus Pak. Karena macam-macam di rumah tangga Pak. Ono nasi, gitu. Ono jangan bening, gitu. Ada sayuran sisa tadi masak-masak kan ada yang terbuang gitu.
Tapi aja dicampur karo sing bukan alami. Iki Pak tak campur ke sirup. Nah, itu kan campur pabrik gitu. Ampun, nggih. Sing alami mawon niku sing dibuat untuk pupuk organik. Itu kebutuhannya. Nah, ini pohon bisa seperti itu, Pak. Artinya tadi apa? Yang lainnya kok nggak bisa tumbuh sampai gede karena faktor yang keempat, gangguan lingkungan. Ya tadi siapa sih ngomong tadi? Tak dol wae gitu. Lanjut, Mbak, next. Nah, ini wis tak sebut gitu. Tapi saya nek ngomong neng kene iki tulisan ini tak tulis apa tak sampaikan di kampus ya saya diseneni, Pak. Ini istilahnya gak ilmiah. Sing penting kan jenengan mudeng, nggih mboten? Iya. Lah iki nek kanggo ilmiah, bernapas sih aku nyebutnya aerasi, porositas, pori makro, pori mikro. Apal mboten? Apa kuwi, Pak? Minum ya apa? Ono irigasi, ono presipitasi. Ya. Ono apa? Macam-macam lah istilah-istilah yang sisi niku. Terus makan, unsur hara, pupuk, nutrisi, apalagi ya kira-kira itulah. Terus tempat tinggal itu gangguan lingkungan tadi. Next, Mbak. Aerasi intinya itu nglebokke oksigen di daerah perakaran kalau tanaman, kalau ikan memasukkan oksigen ke dalam air. Pernah jenengan datang ke tempat tambak-tambak di tepi pantai? Lewat ra masalah, weruh kincir mboten? Ah niku. Jadi jenengan petani pun weruh kincir iki, apal Pak wis cerita kok. Mesti udange pengen bernafas. Gitu, Pak. Simple. Weruh ten putih tempat pengolahan limbah putih Bantul ten putih. Ya ada tempat pengolahan limbah dari rumah tangga kan disalurkan satu tempat. Di situ enten kincire, Pak. Nggih, ten pundi ngaten. Enten kicire. Nggih napa niku? Lah mikrobiota enten banyu niku kan pengen ngolah limbah mambu menjadi tidak mambu. Lah itu butuh bernafas. Maka dikaikin kincir. Tanaman napa? Napa niku? Pisang. Pisang iki tambah suwe mbiyen lemu ya pas awale suwe-suwe kok kurus-kurus. Kenapa kurus? Ya karena pisang itu untel-untelan mboten jenengan kurangi. Makanya jenengan yang berkembang ini kan jenengan petani padi. Nah jenengan namanya bergaul kali petani buah, ada namanya teknik penjarangan. Jadi sak rumpun pisang biasanya sing dipertahankan paling 3 kali sekawan, kira-kira 3 atau 4 pohon. Orang jero untel-untelan 10 tanaman ya akhirnya kuru-kuru. Kenapa? Karena stok nasinya ada di situ direbutkan anaknya oke. Gimana? Kau tanya ibu-ibu kalau anak loro telu sik sabar itu. Tapi anak 10, oh mungkin ngasih makannya sejajar kok, piring jajar kayak anu kok. Makan. Menunya pun nasi karo tempe tok gitu. Tapi nek anaknya lagi siji tanya ibu, "Adik saya mau makan di mana? Pizza, ayo berangkat." Duitnya turah, Pak. Anak-anaknya 10 mau ngene nunggu jatah nih kata. Itu. Lemu ya angel gitu. Termasuk saya lemu karena terakhir. Jadi wong tua ngasih saya, kakak ngasih saya kan mentok di sini jadi lemu. Terus ada juga paham bahwa kalau kita bertamu mendapat sajian makanan ben ora mubazir dindake. Akhirnya lemu niku. Oke. Nah, ini bernafas. Jadi bapak-bapak lihat nanti kalau ini pulang ke rumah nanti cek, Pak, bukan hanya tanaman di situ. Makanya kalau tanaman padi kan ada istilah di pertanian, pernah dengar nggak istilah jajar legowo itu, Pak? Atau apa jenenge iri apa gitu loh. Itu aslinya itu memberi ruang nang jenengan titani niku kan longgar, jajar loro, longgar meneh ngaten. Nah, itu memberi ruang di bawah juga. Termasuk juga ruang di atas untuk mendapatkan sinar matahari yang mantap. Loh, petani perkebunan itu pun ada teori begitu, Pak. Jadi nutrisi itu iso saka ngisor, termasuk hawa juga dari atas matahari. Jenengan nek srengenge saka wetan mriko, jenengan barisane ngaten iki, Pak. Maksudnya ngaten lho. Misalnya jenengan perkebunan apa? Bayangke mon tanaman buah napa? Pengene napa? Pisang, kates. Kates niki rapet ngulon, terus longgar, rapet meneh, Pak. Tapi madhep ngetan. Kenapa? Ben entuk srengenge kathah. Nek madhepe ngaten, gitu, ngidul srengenge ini mboten maksimal.
Kalau ngerti ngaten ini saya ngajari petani Pak. Gini Pak caranya, gini. Oh, alah. Termasuk jenengan nanam, misalnya ada yang nanya, Pak, kalau saya nanam durian jarak tanamnya piro? Nek ten sekolahan buku jelas 8, 9. Tergantung Pak. Durian ini durian ditumbuhkan liar atau durian ini nggo pamer-pamer ning ngarep omah ben ngopake gampang. Beda. Nek durian iki pengen 3 meteran wae Mas, sing penting kena nggo pamer tamu wae rasa oke-oke lah, ya cukup jarak 3 meter ndak masalah. Wong omahe kan jarak ombo. Tapi nek jenengan ten kebun orang ngopeni yang penting durian mbok tumbuh 50 meter nggak masalah, ya 10 meter Pak. Kenapa 10 meter? Ya biar ruang akarnya dia bebas kemana-mana, cabangnya bebas kemana-mana. Saged dipahami betul nggih? Tasih anu toh, tasih gambel toh nggih. Nah niku. Jadi istilahnya kalau kita pengen membudidayakan tanaman, kita nanya tanamannya dulu. Kowe iki tanaman jenis apa? Cilik apa gede? Akarmu lebar apa enggak? Tajukmu melebar atau enggak? Kan gitu. Tanamannya kan rasa ditekoni. Hewan juga nggak bisa ditanyai, tapi kan kita tahu bahasa isyarat. Isyarat padi kalau kekurangan urea biasanya warnanya jadi kuning. Lah jenengan ngertos. Gitu. Oh, alah pariku ki njaluk dimes gitu kan. Rabuk gitu. Lho, parine kena angin kok mati apa ambruk kurang K gitu. Lho kok parine kok ora woh-woh iki kurang P. Kan ngaten. Lah sing mboten japalke sing mikro tadi gitu. Lanjut, Pak. Niki nganti maghrib to nggih? Nggih. Sing bingung Mbak Ratri lho, Pak. Lah niki carane gawe hawa sing sae ten nggen prakaran niku pripun? Niki, Pak. Kira-kira padete iki mung 45%, prabuke 5%, terus separuh iki kosong, Pak. Engko separuh kosong iki sing separone kene nggo air, separone nggo udara. Jadi tanah sing bagus kondisi bawah itu adalah kaya tanah pasiran Merapi niku. Pak, lah mriki tanah lempung digawe kaya pasir. Piye carane? Kasih pupuk niki. Organik niku kan ceritane melonggarkan lempung-lempung niku, Pak. Dadi hawane masuk. Utawa jenengan oh iya aku bar nyelepke pari untuk sekam, taburke Pak. Sekam atau dedak utawa napa lah niku rambut. Apa? Rambut bahasa Jawa. Istilah baru kula ngertine niki. Mari kan kula wis suwe mboten gadah rambut. Lah itu dicampurke niku saged nggih mlebokke oksigen. Makanya ada istilah biochar dan lain-lain istilah sing aneh-aneh niku. Itu intinya adalah apa? Salah satunya menciptakan suasana lingkungan ten prakaran ben mikrobiane niku saged bekerja dengan enak. Leyubur ke tanaman niku. Nggih. Lanjut. Air. Filosofi air itu ada 3, Pak. 1 saka Gusti Allah, udan. Yang kedua dari bawah. Bawah tadi jenengan sudah laporan, airnya ayunan. Nek ketiga cetek Mas, nek ketiga jeru, nek rendeng cetek. Ini tanda-tanda makan siang ya Mas. Terus satu lagi adalah air yang lateral, air yang dari permukaan, air irigasi, jenengan nyirami. Oke, itu air dari horizontal. Nah pertanyaannya 3 sumber ini mana yang bisa diharapkan di lokasi itu? Panjenengan musim rendeng ngisar oke, dhuwur oke. Ini irigasinya jalan mboten? Jalannya berapa bulan? Apa sepanjang waktu jalan terus? Nah berarti nek dibagi berarti kan terbatas. Kenapa kok dibagi? Ya stoknya terbatas. Dengan tadi jenengan laporan Pak padinya 2 kali. Untung sing ngaten iki kan kula gitu. Nek sing ngaten mau beliaunya kan dianggap nomor loro. Untung kan napa niku nanam padinya 2 kali dan 1 lagi bero. Enggak ditanami. Itu saya agak aneh. Biasanya kan enggak ditanami iki lumayan tanduri napa sing tetep iso urip ngaten lho. Berarti kan keringnya tenanan itu. Nek ora tenanan iso jagung, iso kacang. Nek ora ya ketela pohon lah gitu.
Hah? Oh iya, panasnya kentang-kentang lah ya. Airnya itu dari mana? Nah kalau airnya itu stoknya nggak ada ya wis, mungkin nanti cari tanaman-tanaman yang memang tahan kekeringan. Kalau di rumus pertanian, tanaman yang paling siap sengsoron itu ketela pohon. Nah, kulo kan orang survei gitu kan. Ciri tanah tandus itu biasanya di situ ada alang-alang. Coba mangcek jenengan lahane sing ning kono. Lho kok alang-alang biasanya tandus niku, Pak. Karena alang-alang juga tipikal yang masih bisa tumbuh ketika lainnya itu sudah sangat mati lah kira-kira gitu. Lanjut, Pak. Nah, ini kan ada rumus juga. Nanam pari. Nah, kalau ini pakai ilmu nih, Pak. Masalahnya nanti tanya ke penyuluh, Bapak penyuluh tadi mana? Kalau penyuluh itu nanti ada data curah hujan di daerah sini itu curah hujan bulan apa sekian. Oh bulan ini kok ada 3 bulan kok curah hujannya lebih dari 200 mili, itu berarti layak untuk tanami padi gitu loh. Tapi nek jenengan mau napal, terus pokoknya pengen pindu nandure kapan, panen kapan jenengan mau napal. Lanjut mon. Niki Pak. Nek tanah pasir sing kiwa nika Pak, nek ditelesi langsung ngrocok ngisor. Ah nek tanah lempung kaya jenengan iki melebar. Tapi keringnya suwe. Cuman meresepe rada angel. Mungkin loh niki. Nek mriki udane terus ngecembeng sik. Ngecembeng sik, Pak. Beberapa jam baru ki. Nek Kulon Progo untuk sing parah. Kulon daerahnya mboten ngertos, cuman saka Tugu Kuda niku ke arah laut di pertengahan niku nek udan iso 3 dina, Pak, ngecembenge mboten angok niku. Karena napa? Lembungnya kandel, Pak, teman-teman. Nah niki kan lembungnya tipis-tipis, Pak. Jadi sing misalnya teorine pot atau gelas niki sing bagian ngisor niku sing nahan wandel Pak. Jadi banyune meresepe angel. Nek mriki tipis, bocornya gampang. Lanjut. Makan ya. Tadi yang saya omongkan 16 itu. Jenengan apal ke dhewe. Diwaos dhewe kula ya ora apal. Pak penyuluh mungkin sing apal. Gitu. NPKCAMG macam-macam. Nah, salah satu pupuk teman saya Jakarta itu Pak, ada yang membuat inovasi membuat pupuk dominan mikro. Mikro kan itu yang jarang ada. Itu pupuk pabrikan tapi dominan mikro. Tapi ya memang itu pupuk harga umum ya Pak ya, harga umum. Saya kalau beli kecil 100 gram itu sekitar 100 gram itu 50.000. Tapi itu untuk caranya itu di saya nyiram tanaman buah itu mengsak jibit gini, campur ke ember, gerojok, siram ke. Itu untuk nutrisi tadi kekurangan yang mikro, ya makronya tetap tapi dosisnya separuh. Ini sudah diuji coba tanaman padi di berbagai tempat. Jadi caranya dosis tanaman dosis pupuk pabrikannya hanya 50% ditambah pupuk niku. Sekali waktu siapa tahu jenengan pengen nyoba atau Pak. Pengen nyoba itu artinya ya semua biaya sendiri Pak. Orang jero. Makanya siapa yang bantu atau jenengan usul kali sebelah saya tadi pupuk Hipro kalau nggak salah. HIPRO. Caranya nyobi pripun kan petani niku percaya nenten pembuktian gitu Pak. Ya sak petak wae cilik. Iki ditambahi kuwi liyane ora, pola biasa. Niki pola biasa tambahin niku. Bedane apa? Dhuwure apa mungkin lemune atau mungkin wohe okeh dan sebagainya itu jenengan yang bisa membuktikan. Nah saya membuktikannya karena saya nggak punya sawah, punyanya petak rumah hanya lebar 7 meter ya tanaman buah. Loh iya kok terus jadi buah berbuah kan? Berarti untuk pemacu pertumbuhan buah gitu. Pupuk lain silahkan. Nah kalau pupuk organik bagaimana agar ini bisa memperbaiki tanah? Tadi kan beliau cerita tentang tanah menjadi jenuh pupuk dan sebagainya. Perbaikan pupuk yang sudah rusak selama 50 tahun nek kula ngitung Pak, jenengan rajin menggunakan pupuk organik, katakanlah setahun 2 kali, 2 atau 3 kali dengan dosis 10 ton per hektar, itu butuh waktu paling tidak 5 tahun. Setelah 5 tahun baru jenengan mangke dosis pupuk pabrikannya wis alah orang ngoyo kan lho. Ora perlu overdosis terus malah mungkin tinggal 50%, tinggal 25% ngaten. Ning berjuang menggunakan pupuk organik 5 tahun itu juga nggak gampang. Itu satu periode kelompok tani guys. Periode ini pinten
3 tahun dua periode. 60 tahun ya Pak. Nah, iya Pak. Nek ketuane mantep ngono wis pokoke sak teruse. Kaya jabatan Pak RT gitu. Sak lawase. Lanjut Pak. Nah, ini yang tempat tinggal tadi nggih Pak nggih. Tempat tinggal itu misalnya gini. Ini kan kalau terlalu rapat, kalau hanya diambil kayunya nggak masalah. Tapi kalau tanaman buah yang butuh produksi buah, itu ibaratnya secara simpelnya itu semua daun harus ketemu matahari. Berarti harus ada pemangkasan. Sing tumpuk-tumpukan daunnya kudu dikurangi. Dan sebenarnya aerasi di atas itu dijaga itu juga bisa untuk mengurangi hama penyakit juga. Coba jenengan mengamati pohon-pohon nek nonton nih kalau kayak putih-putih kayak jamburan nih kalau itu biasanya karena temeriku terlalu iup, terlalu rengket kayoman gitu Pak. Nek jenengan pengen ngurangi niku, salah satunya ya dipangkasi ben srengeng ini masuk. Kok nek sumuk mereka kan pindah Pak. Teori hama penyakit itu yang terpenting malah di situ Pak. Orang jenengan sithik-sithik iki nggonku wit ki kaya ngene, obate apa tukune ning ndi, regane piro. Nah, itu pestisida itu jurus terakhir Pak. Karena itu racun. Ngeracuni sana juga bisa ngeracuni jenengan itu. Nggih. Makanya lingkungan ini harus jenengan jenengan kan kita ini Bapak Ibu itu kan dapat ilmu yang namanya ilmu titen. Ilmu titen itu ilmu niteni perubahan perilaku, termasuk Pranoto Mongso itu kan ilmu titen Pak. Jenggeret itu, garengpung atau jenggeret, coba mesti bunyinya di bawah pohon yang sangat teduh. Mangcek. Lah saya ini jenggeret itu kalau serono ya Pak, ya karena kebunnya yang teduh serono. Pindah dia. Saiki apa kabar? Kunang-kunang kemana sekarang? Hilang. Oh. Nah, yang jenengan weruh manuk emprit bae anu nafsu banget. Kayak mungsuh gitu. Lah emprite kok dadi akeh ya mungkin karena dia kelaparan ora ono siklus yang mengimbangi ngoten nggih. Lanjut, Pak. Nah, ini kompos. Nggih, kompos ya istilahnya polanya tadi sama kayak tadi. Jadi nek mung tulisan jenengan Mang Mumet pokoknya intinya matang yaitu bisa digunakan. Lanjut. Nah, ini ada yang di halaman. Jadi jenengan kalau kompos itu ada yang dibuat teduh begini, ada yang dihamparkan, ada yang di dalam lubang. Suka-suka jenengan dan tempat yang tersedianya apa. Pembuatannya tadi angka paling gampang 2 bulan. Oke, lanjut. Terus itu sama kayaknya. Terus yang terakhir aja Mbak, terus. Daripada rumus jenengan mumet kan. Nah, ini kompos yang sudah jadi tadi sudah saya jelaskan. Lanjut. Terus, nah ini contoh penggunaan pupuk itu adalah begini. Jenengan lihat gambar ini, cermati, bandingkan dengan teori saya tadi yang 4 tadi. Coba dilihat, ada yang sifatnya sebagai nutrisi, saking putih, pupuk kan? Kandang. Ada yang sifatnya untuk bernafas, sekam. Pinter kan? Akhirnya jenengan saat ini ketemu wong dodol tanaman di pinggir jalan, kadang-kadang ngaten, posting bakule kok kembangnya ape woe ono gomule kok ora woh-woh gitu. Ya karena jenengan langsung nggak membuat komposisi seperti ini. Jadi kalau kita ingin menanam tanaman apa saja, perhatikan 4 tadi. Dan kebutuhan nutrisi ini sudah sampai ke arah kesimpulan. Dan kebutuhan nutrisi itu ada 2, gitu Pak. Ada yang organik, ada yang pabrikan. Dan jangan lupa di sawah atau di tanah itu juga sebenarnya sudah banyak nutrisi. Apalagi kalau tanahnya tebal. Caranya tebal napa mboten jenengan kan ketika macul, oh iya wingi aku kok ketemu watu kok setelah 2 meter berarti ya kandel. Tapi nek sawah jenengan lah aku nggak cerok 10 cm langsung ketemu kapur, ya berarti tanahnya gersang. Nutrisinya berarti sedikit. Paham nggih? Nah, saat ini pun rampung
tinggal tanya jawab mau berapa menit? 1 menit atau 2 menit? 2 penanya dulu Pak. Oke, monggo. Monggo Terima kasih. Jenderal Beto.